وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь вайга массаьрга амар до, بالعدل нийсо ярца, والإحسان дика Ӏамал ярца, وإيتاء ذي القربى гергалонаш чӀагӀдарца. وينهى Дала ца магадо вайна массарна عن الفحشاء боьха мел дерг, والمنكر гӀо мел дерг, والبغي хьагӀнаш лелаяр. يعظكم и АллахӀ Дела вайга хьехам беш, لعلكم تذكرون Дала шайга бина болу хьехам тӀеоьцийла аша боху Дала вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь. Амма кхечу аят чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Даиман стаге ойла яйтархьама, даиман стаге хьесап дайтархьама, даиман стаг шен Деле верзийтархьама, ойла ярца а, хьесап дарца а, шукру дарца а, Дала боху вай дуьнен чу далар билгалдоккхуш: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Веза сийлахь волчу Дала дуьнен чу даьхира шу, вайх мел верг, хӀоранна шен да-нана а билгалдаьккхина. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Дуьнен чу девллачул тӀаьхьа Дала деллира шуна хазар, гар, хьекъал. ХӀунда аьлча адам дуьнен чу далале хьалха гӀорасиза хуьлу, гӀийла хуьлу, заьӀап хуьлу. Цул тӀаьхьа Дала дуьнен чу даьлча луш ду цунна, хазар а луш ду цунна, гар а луш ду цунна, хьекъал а луш ду цунна, кхетам а луш бу цунна. لعلكم تشكرون, Дала шайн дина долу диканна бан ма-безза хам бойла аша, дан ма-дезза шукру а дойла аша, боху Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь. Оцу Къуръан аятега вай ойла йича, цу Къуръан аятега вай хьесап дича, кест-кеста цу Къуръан аятега вай дерзича, Дала дийнахь а, буьйсанна а вайна дина долу диканашна ойла яр воьрзу стаг. Ойла яр вирзича, Деле воьрзу и, Деле вирзича, Далла хастам барехь сов волу и, Далла хастам барехь сов ваьлча, шен гонахь долу адамаш шена дина долу диканна хастам барехь сов волу стаг. Кхечу Къуръан аят чохь боху Дала, вайна дина долу диканаш билгалдоккхуш, адам дуьне дахарцахь, вадарца а, варца а, балхаца а, некъаца а даиман вицлуш ву, и вицвалар самадоккхуш Дала боху: وإن تعدوا نعمة الله, Дала шайна делла долу дика шу дагардан дуьйладича, шу дагардина дер доцуш, Дала оццул дика делла боху вайна Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь: وإن تعدوا نعمة الله. Дийнахь, буьйсанна вахьа а хиъна, ер дика ди-кх суна Дала, ер дика ди-кх суна Дала аьлла хьо дагардан волавелча, дийнахь, буьйсанна хьо дагардан волавелча, хьо дагардина вер воцуш, хьан хьекъал тӀе а кхуьур доцуш, хьан хьесап тӀе а кхуьур доцуш, оццул Дала дукха диканаш дина боху вайна. Кхечу Къуръан аят чохь боху Дала: لئن شكرتم لأزيدنكم. Ша дийнахь, буьйсанна аша дагардича, шу дагардина дер доцуш долу шуна делла долу диканашна бан ма-безза аша хам бахь, дан ма-дезза аша шукру дахь, لأزيدنكم, шу диканехь садохур ду ша шу, боху Дала. ولئن كفرتم, ша деллачу диканна хам ца бахь аша, хам ца бахь, шукру а ца дахь, إن عذابي لشديد, шен Ӏазап чӀогӀа ду, боху Дала. Шен Ӏазап чӀогӀа ду. Веза сийлахь волчу Дала шен шукру динчарех дойла вай. Веза сийлахь волчу Дала ша деллачу ниӀматийн хам бинчарех дойла вай. Веза сийлахь волчу Дала шукру дар бахьана долуш, хам бар бахьана долуш, шен Ӏазапех дуьненахь, эхартахь лардойла вай. Дала делла долу диканашах, диканаш вай дагардича, дагардина дер доцуш диканаш ду, делахь оцу диканаш юкъера корте долу дика хӀун ду те аьлла, и корте долу дика билгалдоккхуша, оцу корте долу дикан и лар муха дан деза билгалдоккхуша, цунах лаьцна хьехам бийр бу вай. Лаьтта хьо хьаьжча, лаьттахь Дала кхоьллина са долу хӀума ю, и са долу хӀума вай тахана дуьйцур долу ниӀмате хьашто йолуш ду. Стигала хьо хьаьжча, стигалахь олхазар ду, олхазар оцу ниӀмате хьашто йолуш ву. Хьо хьун юкъе вахча экха ду, и экха оцу ниӀмате хьашт долуш ду. Хьашт муха хир дац хьекъал делла, кхетам белла долу адам цу ниӀмате? И хӀун ниӀмат ду хьуна аьлча, Дала ИбрахӀим-пайхамар маттахула дина долу доӀа Къуръан чохь билгалдоккхуша, ИбрахӀим-пайхамаро шен доьзал эцна дуьххьара хьаьж цӀийне дӀавахча дина долу доӀа хӀун хилла? رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات, аьлла ИбрахӀим-пайхамаро. رب اجعل هذا بلدا آمنا, я АллахӀ, везан Дела, аьлла ИбрахӀим-пайхамаро, хьаьж цӀийне шен доьзал эцна дӀавахча. Я АллахӀ, везан Дела, яра мохк маьрша бе ахь, аьлла цо. وارزق أهله من الثمرات, оха махкахь бехаш болчу нахана рицкъ а ло ахь, аьлла. Кхечу Къуръан аят чохь: رب اجعل هذا بلدا آمنا, аьлла ИбрахӀим-пайхамаро, юха а аьлла цо: я АллахӀ, везан Дела, яра мохк маьрша бе ахь. Цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? Со а, сан доьзал жӀараш лоладарх лара а ве ахь. Ши Къуръан аят ду доьссина. Оцу шина Къуръан аят чохь Дала вайна делла долу диканаш, оцу диканех корта долу дика билгалдоккхуш, зингина оьшуш ниӀмат ду и, стигалахь долу олхазарна оьшуш ниӀмат ду и, экхано лохуш долу ниӀмат ду и, муьлхха долу Дала кхоьллина долу халкъо лохуш долу ниӀмат ду и. ХӀун ниӀмат ду и? Маьршо ю и. Маьршо йолу меттиг лоху зингко а лоху, маьршо йолу меттиг лоху олхазар а лоху, шен бен маьрша йолчу меттехь бен кхокхо а я олхазар а беш бац. Хьун юкъахь йолу экхано а маьрша йолу меттиг лоху, муххале а адамо лаха езаш йолу меттиг а дуьнен чохь маьрша йолу меттиг ю. ИбрахӀим-пайхамаро дина долу доӀа, хьалхара дина долу доӀа, рицкъанал хьалха ИбрахӀим-пайхамаро дехнарг хӀун ду? Маьршо ехна. ШолгӀа долу дина долу доӀанангахь ИбрахӀим-пайхамаро Дала лоладарал хьалха дехнарг хӀун ду? Ӏибадатал хьалха дехнарг а маьршо ю. Ӏелам наха хӀун боху? Ӏелам наха хӀун боху? Шина доӀангахь, Дала Къуръан чу хьахийна долу шина доӀанга юкъахь, ИбрахӀим-пайхамаро дуучул а, молчул а хьалха даьккхинарг маьршо хьалха хӀун яьккхира те? Дала лоладар хьалха, маьршо хьалха хӀун яьккхира те аьлла хаттар кхолладелча, Ӏелам наха аьлла, юучуннах, духарах чам кхетар бац стагийна маьршо дӀаяьллачул тӀаьхьа. Я Дала деш долу Ӏамал, Дала деш долу Ӏибадатах чам кхетар бац стагийна маьршо дӀаяьлла дера, хӀунда аьлча дуучул а хьалха ду хьуна маьршо, деш долу Ӏибадатал хьалха ду хьуна маьршо аьлла Ӏелам наха. Цундела ИбрахӀим-пайхамаро уггар хьалхара дина долу доӀа: «رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات». Я АллахӀ, везан Дела, яра мохк маьрша белахь, оха махкахь бехаш болчу нахана рицкъ а лохь аьлла. Фахру Рази бохуш Ӏелам стаг хилла, Ӏелам стаг волу Фахру Разига хаьттина, ниӀматаш юкъара уггар корта долу ниӀмат муьлха дерг ду те, могушалла ю те, я маьршо ю те адаме аьлла хаттар дича, Фахру Разис аьлла, маьршо ю аьлла. Маьршо ю аьлла. Могушалла хьалхара ю аьлла маьршо. Рицкъанал, Ӏибадатал, могушалла хьалха ю аьлла. ХӀунда ю аьлла? Фахру Разис аьлла, нагахь санна цхьа уьстагӀо ког кагийча, дуург мега цунна дика хилча, дуург мега цунна дика хилча, та а лой дӀабоьду и уьстагӀ. Амма могуш болу уьстагӀ хьа а лаьцна цунна юххе Ӏа борз дӀайихкича, я яа а ца юу цо, я мала а ца молу цо, оцу сингаттам бала а болий дӀаболу уьстагӀ аьлла. Цу кеппара ду аьлла масал. Маьршо масал цу кеппара ду аьлла. Маьршо масал. Тахана я духарах, дуучуннах, бахамах, могушаллах самукъадер дац стаге, я паргӀато а хир яц, маьршо хилча. Дала мел ваийтина волу пайхамар вай хьалаьцча, Дала мел ваийтина волу пайхамар вай хьалаьцча, Деле маршо яхьаш, Дала мел даийтина долу шариӀат адамигахь маьршо хилахьара аьлла деана ду. «إذا ضيعت الأمانة», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Нахана юкъара тешам дӀабаьлча, тешам нахана юкъара дӀабаьлча, урамехь тешам дӀабаьлча, доьзалехь тешам дӀабаьлча, «فانتظر الساعة», къемат де хилар билгало ю хьуна, аьлла Элчано. Хьуна хӀун бен ду и, эхартахь долу къемат де, я хьо вехаш хила долу къемат де? Хьо вехаш волчу дийнахь хила долу къемат де хӀун бен ду хьуна, я аравала йиш йоцуш, я чуван йиш йоцуш, я хьайн доьзалехь синтем боцуш, я хьайн сийгахь синтем боцуш, я хьайн лоладаргахь синтем боцуш хила долу къемат де, я эхартахь хир долу къемат де хӀун бен башха ду хьуна? «إذا ضيعت الأمانة», аьлла. Аманат, тешам дӀабаьллачул тӀаьхьа, аьлла Элчано, «فانتظر الساعة», къемат дийниг хьоьжуш ву. Пайхамарш, Дала мел веана волу пайхамаро беана тешам. Дала мел веана волу пайхамаро беана тешам. Цунна далил хӀун ду? Хьалоцу вай. Бусулба динехь уггар даккхий долу таӀзарш хьалоцу вай. Бусулба дино уггар даккхий тоьхна долу таӀзарша, иза бусулба дин оццул къиза ду те аьлла адамина хетар долу таӀзарш, и хӀунда тоьхна а билгалдоккху вай. Уггар хьалха хьалоцу вай, бусулба динехь хӀума лачкъийна волу стаг, хӀума лачкъийна волу стаг, цунна киг даккхар. Ӏумар бин Хаттаб волу заманахь киг даьккхина волу стаг хьалаьцча, и хьавалийча, дуй биира аьлла, киг даьккхина волу стаго, дуьххьара лачкъийна ма ю ша аьлла. Ӏумар бин Хаттаб, бусулба нехан паччахь волу Ӏумар бин Хаттабо дуьхьал дуй биира аьлла, Дала дуьххьара дина долу хӀума гуш ца доккху хьуна аьлла. Дуьххьара дина долу хӀума Дала гуш ца доккху хьуна аьлла. Бусулба динехь стаго хӀума лачкъийча киг даккхара бахьана хӀун ду? дера ду адамийн даьхнийн маршо ларъярхьама. Я цунна киг даккха лууш доккхуш ма дац и, делахь, кхидолу адамийн даьхнийн маршо ларъярхьама. Бусалба динехь стаг верехь чӀир екъар хӀун ду? Дера ду адамийн дахар лардархьама. Бусалба динехь ой хьазваьлча, зудчун цӀой хьазваьлча тухуш долу таӀзар хӀунда тоьхна ду? Дера ду адамийн сий лардархьама. Бусалба динехь къаркъа мел волу стагана таӀзар тохар хӀун ду? Дера ду адамийн хьекъал маршо ларъярхьама, хьекъалх адам гал ца даккхийтархьама. Бусалба динехь хьалаьцча, динах юхаваьлла волу стаг, цунна таӀзар тохар хӀун ду? Дера ду адамийн дин маршо ларъяйтархьама. И мел тухуш долу гӀуда, и мел тухуш долу таӀзар цхьа хӀума бахьана долуш тухуш ду, адамийн юкъахь маршо латтийтархьама. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Дала ваийтина волу пайхамар, тахана вайна дагадогӀур дац. ХӀунда дагадогӀур дац? ДагадогӀур дац вайна хьал хилларг дицлуш вайна паргӀато йолу дера дагадогӀур дац вайна. Дага хӀунда догӀур дац? Тахана ахь жима бер хьа а лаьцна, Аятул Курси деша аьлча, хьалха постегӀолла чекхволучу хенахь доьшуш долу Аятул Курси деша аьлча, жимачо а, воккхачо а доьшуш долу Аятул Курси деша аьлча, и Аятул Курси дага ца догӀу нахана, хӀунда аьлча хьашто яц, паргӀато ю, посташ яц, кхерам бац. Тахана хьо уггар генара кӀоштара ара а ваьлла, буьйсанна уггар генара кӀоштара ара а ваьлла, хьо гӀала хьавогӀуш, Ӏуьйра ламазе хьавогӀуша, нехан пачхьалкхара машенаш ю вай махкахь лелаш. ХӀунда ю? Маршо йолу дера. Делах бен кхера а ца хилча. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба динехь болу асхьабаш кхаъ боккхуш хилла, муха кхаъ баьккхина цо? Бахам хир бу шу, дуург хир ду шу, хӀусамаш хир ю шу, аьллий пайхамаро? ХӀан-хӀа, ца аьлла. Пайхамаро баьккхина болу кхаъ хӀун бу элчан асхьабашка? Цхьана асхьабе аьлла-кх цо, Иракехь хиллий хьо цхьаъ кхуза аьлла. Ца хилла аьлла. Делахь и йолу меттиг-м хаьа шена аьлла. Пайхамаро аьлла, ша Делаца дуй ма бу хьуна, цхьа зама йогӀур ю шуна аьлла. Иракера къепила йогӀур ю шуна хьаьжцӀийне. ХьаьжцӀийна гонахь тӀаваф дийр ду цо, Делах бен кхера а ца кхоьруш, оццул маьршо йогӀур ю аьлла элчано. Маьршо йогӀур ю аьлла кхаънаш даьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Маьршо еанчул тӀаьхьа, тӀедугӀучуннах самукъадолу хьуна, дуучуннах самукъадолу хьуна, могушаллах самукъадолу хьуна, деш долу Ӏамалех самукъадолу хьуна, луш долу сагӀанех самукъадолу хьуна, нахана дешчуннах самукъадолу хьуна. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Ла, валлахӀи ла юъмин, валлахӀи ла юъмин, валлахӀи ла юъмин аьлла. Кхузза дуй биъна-кх пайхамаро, ийман хир ма дац шегахь, ийман хир ма дац шегахь аьлла пайхамаро. Мила ву ийман хир доцург? Шен лулахочун тешам ца луш верг иймане хир вац аьлла. Шегахь болу тешам шен лулахочун, и лулахочун тешнабехке вуй и, лулахочун ямарт вуй и, нахана ямарт вуй и, тешнабехке вуй и, ийман дац цуьнгахь аьлла-кх. Кхечу хьадисехь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна тӀе герз хьажийна волу стаг, вайна тӀе герз хьажийна бохург хӀун ду, нахана кхерамаш туьйсуш волу стаг, нах синтеме баха ца вуьтуш волу стаг аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шех вац аьлла-кх, шен умматах вац аьлла. Шен умматах, бусалба дин деана маьршо ларъеш, бусалба дин деана маьршо яржош, маьршонах дӀавоьду воьдучохь ойла е стаго, дӀавоьду воьдучохь хьесап дан а деза стаго. Аса метте набахте ю вай. Наурехь, Чернокозовехь набахте ю. Оцу набахте чу боьхкина болчу нахана йолу маьршонан ойла йина ас. Чу воьллина волчхьана маьршо ю цунна, рузба дан маьршо ю цунна, ламаз дан маьршо ю цунна, марха кхаба маьршо ю цунна. Цул совнаха цхьаболчу нехан чохь йоцуш йолу ламаз чоьнаш чохь кондиционераш ю церан. Маьршо ю и. Чу воьллинчунна а маьршо ю и, арахь волчунна а маьршо ю и. Веза-сийлахь волчу Дала и маьршо ларйинчарех, веза-сийлахь волчу Дала и маьршо латтайойла вайн. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бутт хьакхетча, бетте а хьаьжина, бутт хьакхетча, бетте а хьаьжина, элчано деш долу доӀа хӀун хилла? Я АллахӀ, везан Дела, хӀара бутт хьакхетийтахь олуш хилла-кх элчано. Дала ваийтина пайхамар ву и. Вайна хӀунда ца еза те и маьршо? Вайна хӀунда ца еза те и маьршо? Дала ваийтина волу пайхамар, ша ваийтина пайхамар воллушехь, бетте дӀа а хьожуш деш хилла-кх цо доӀа. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара бутт хьакхетийтахь маьршонца олуш хилла-кх цо. Ийманца хьакхетийтахь. ХӀора баттахь вай ма ца до и доӀа. Вайна дицделла тӀом дӀабаккхахь, везан Дела, бохуш долу доӀа дицделла вайна. Вайна дицделла догӀуна кхерам тӀебоьссича доьшуш долу аяташ дицделла вайна. ХьастагӀа догӀуна цхьана стаге боху ас, вай цу хенахь посте кхаьчча доьшуш долу аят дагадогӀий хьуна аьлча, дага ца догӀу шена боху цо. ХӀунда ца догӀу? Хьашто йоцу дера дага ца догӀу. Хьашто йоцу дера дага ца догӀу. ХӀунда ца догӀу? Хьо буьйсанна юккъехь араваьлла, миччахьа ван йиш йолу дера. Урамера ураме вала йиш йоцуш, урамера ураме вала йиш йоцуш, тешам боцу зама еана вай. Тешаме зама еана, и тешаме еана йолу зама ларъян еза. Ларъяр муха хир ду те? Вайна моьтту и санна йолу зама ларъяра декхар ду декхар, джихатул амния олу вай, иза специальный подразделенешийн декхар ду моьтту вай, и машар ларъяр. ХӀан-хӀа, церан декхар хила ца Ӏа и. Массо а стеган декхар ду и. Массо а стеган декхар ду. Герз долчунна а декхар ду и, герз доцучунна а декхар ду и. Герз доцучо муха ларйийр ю маьршо? Уггар Дала Къуръан чу хьахийна дукха эскар долуш, дукха ницкъ болуш хилларг мила ву? ФирӀавн ву. ФирӀавнан дукха эскар хилла, дукха ницкъ а хилла. Делахь Дала оцу ницкъах хьалха ца валийтина и, Дала оцу герзаца хьалха ца валийтина и, хӀунда ца валийтина? Цуьнгара яьлла йолу ледарло бахьана долуш Дала хӀаллакбина уьш. Цкъа цӀаьпса йолуш тӀетийсина хӀаллакбина уьш, мези тӀетийсина хӀаллакбина уьш, мох тӀетесина хӀаллакбина уьш. Цундела декхар хӀун ду, маьршо ларъяр декхар хӀун ду стеган? Дера ду Деле верзар. Деле верзар санна маьршо ларъяр дан а дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан аят чохь аьлла: «Кунтум хайра умма». Умматаш юкъера, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь аьлла, умматаш юкъера сийлахь долу уммат дара шу. «Таъмуруна бил маъруф», дика дерг де аларца, вон дерг ма де аларца. Вай дикалла хӀун ю? Вон дерг гича и сацадар ду-кх. Вай дикалла хӀун ю? Дика дерг де алар. Цхьа хьенех динчо ала дезий, минех динчо ала дезий а ца бохуша, дика дерг лардар. Цундела ша ларвала веза стаг. Ша муха ларвала веза? Соьгара яьлла йолу ледарло бахьана долуш, окху махкана а, окху къомана а тӀе бала ма буссахьара аьлла, шеца ойла а йина хьесап деш хила веза стаг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хьадис, вай даиман дуьйцуш ду и, Дала Жабраил-малике амар дина, цхьана мехкан тӀе Ӏазап доссаде аьлча, дика хууш волчу Дала амар дича, Жабраил-малико элира боху, тӀех сов хууш волчу Деле: «Я АллахӀ, везан Дела, цу шахьарахь Ӏеш цхьа хьенех, минех ву-кх», аьлла. Дала элира боху, цунна тӀера дӀадоладе аьлла. Цунна тӀера Ӏазап дӀадоладе аьлла. ХӀунда аьлча оцу юьртахь, оцу шахьарахь лелаш долу хӀуманна цхьаъ уза а Делан дозанаш хедаш юьхь тӀера хийца ца велира аьлла. Бала ца хилира цунна. Вайна моьтту бала тӀебоьссича хьенех тӀебуссур, буссур бац. Бала богӀучхьана массарна а буссу. Массарна а дакъа кхочу. Цундела декхар ду жимачунна а, воккхачунна а декхар хӀун ду? Декхар ду маьршо ларъяр. Маьршо ларъяр. Шен чохь Делах кхерар, арахь Делах кхерар, шен ден-ненан хьакъ лардар, лулахочун хьакъ лардар, массо а хӀумангахь Делах кхерар хьакъ ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, масал, жиммал долу масал ду и. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваларал боккхагӀа болу бала вай умматан беана а бац. Элча дӀаваьлча, ойла елаш, Элча дӀаваьлла а волуш, и дӀавоьллина а воцуш, Элчан асхьабаш, и дӀаволле хьалха даьккхинарг хӀун ду? И дӀаволле хьалха даьккхина Элчан асхьабаш хӀун ду? Абу-Бакр Сиддикъ паччахь дӀахӀоттор ду-кх. Абу-Бакр Сиддикъ паччахь дӀахӀоттор. ХӀунда дӀахӀоттийна? Дера хӀоттийна, умматехь йолу маршо, умматехь йолу маршо гал ца ялийтархьама. Веза сийлахь волчу Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла, шуна тӀехӀоьттинарг лай валахь аьлла, лай тӀехӀотта йиш яц бусалба нахана. Цунна бакъо яц тӀехӀотта. ХӀетте а пайхамаро аьлла, шуна тӀехӀоьттинарг лай валахь, оцу лайна омра кхочушделаш аьлла. Оццул чӀогӀа Дала тӀедиллина вайна тӀехӀоьттина волу куйгалхочун омра кхочушдар. Веза сийлахь волчу Дала даиман вайна тӀехь йолу маршо латтайойла. Веза сийлахь волчу Дала и маршо даиман дуьненахь маьрша хуьлийла вай, маьрша йолу ялсамани чу а гӀойла. Веза сийлахь волчу Дала вай паччахьна мутӀахь долуш, Веза сийлахь волчу Дала диканехь вай паччахь са а воккхуш, Веза сийлахь волчу Дала вай мохк кхин а диканехь са а боккхуш, вонех, зенах, зуламах яра а вай шадерш лардеш, Дала къинхетам бойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين، أستغفركم. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون.